Akeryun aneggaru, ad azzleɣ, ad t-id-awiɣ. Le Grand Frais, dagina ad afeɣ kullec. Donc, hata, je suis sûre et certaine ad afeɣ akk quelques petits légumes dagina. Donc, nruḥ directement ar dagina. Bienvenue là. C'est frais. Tanelleft 1,99€. Wagina, wagi d lekrafeẓ, tagi d la racine n lekrafeẓ. Ata xedmen-asen-d akked la vapeur akked tasemmaḍt. Lkurjit ass-agi 99 centimes. Arwaḥ. Kan yessettu aṭas kan akken ur tirid ara. Ḥeqqa, Rebbi ar tisewham. Argaz-inna-inu, weḥd-s. Ẓer acu m-d-iniɣ, ifuk axeddim s ukamyun, yuzzel-d. Yuzzel-d, ini-k, ad d-awiɣ lluz-nni ḥemmleɣ akkenni. Fehmeɣ ad teččeḍ wagi-ina, noix de cajou et tout yelha. I ṭumaṭic ɣer tettaddameḍ tetteḍ. Ma tṣaḥ, ma telha, neɣ xaṭi. Meɛna sɛa les produits fuḥen. Xaṭi kan. Sɛa les anticorps. Les anticorps ǧehden-d. Taqbaylit. En Colombie, dans les pays, l'Amérique du Sud, la mangue, l'avocat, la mafia teṭṭfen. Ya. Bien sûr, wala les émissions, twalaḍ la mafia teṭṭfen, ccɣel-agi-nni, xaṭer ɣlay. Bien sûr. Xlaṣ. Tagi isem-is Tina. Ur d-nawi ciṭuḥ. Isem-is tagi Tatinat. Donc, il y a des fruits, franchement, wagi déjà goûtiɣ-t, lpapaya-agi ur d-iɛǧib ara. Wagina goûtiɣ-t daɣen ikid, ur d-iɛǧib ara mliḥ. Wagi leɛmer i t-goûtiɣ. Isem-is carambole. Wagina ččiɣ-t ur d-iɛǧib ara. Ur d-iɛǧib ara xaṭer yezmer, mačči kif kif le goût, voilà. Ur d-iɛǧib ara. Wagi daɣen leɛmer i ččiɣ wagi. Ttawi, wwin-t-id si l'Indonésie, le Vietnam. Tagi dagina, les fruits de la passion. Tagi ckit ḥemmleɣ-tent. Ma d wagi nisi-yagina, neɣ d arruy. Ayaw, ddellaɛ, ddellaɛ, ddellaɛ. 1,79€. Ddellaɛ, à chaque fois, si Lmerruk i t-id-ttawin, daɣen ikid. Il y a même les magasins dagi n Waɛraben et tout, ttawin-t-id akk si Lmerruk. Ddellaɛ. Ouais. Xedmen-as lbotox. Deg ččiɣ-t même, en tout cas, yesɛa le goût n ddellaɛ, mais voilà. Ur d-iɛǧib ara nekkini. Ṭṭfen xaṭi dagi. Xaṭi. Yiwet lḥaǧa tura. Mačči am Carrefour. Lɣaci wigi akk éduqués, ttẓafen ara, muqel, muqel. Xaṭer nitni après nɛedda ar dinna, teẓriḍ acḥal nxelleṣ cwiṭ-agi d-nuga akkagi. Mu ttberriḥen ara dagi lɣaci. Après, ça dépend les carrefours, ça dépend les quartiers, daɣen ikid. Bien sûr, on a grand littoral, on a un continent, on a, semḥ-iyi kan, mais hata. Et ce sera par carte, s'il vous plaît. Acḥal? Ah, iruḥ-d kan yawi noix de cajou tura. Yeqqar-iyi-d anwa ara awiɣ, anwa am-d-ǧǧeɣ. Ad yuɣal ad ikemmel axeddim. La, ma axeddim-inek, ha? Iwacu amɛellem deffir, ad k-d-iniɣ xemmem akin akka. Ha? Ǧamni gafanan. Ǧamni gafanan. Ḥqebber yeṭṭef-iyi di lfurir. Ǧamni gafanan. Azul fell-awen, amek tettilim? Labas, ur ken-yuɣ wara? Donc, tettwalim-iyi-d s ucwa wagina. Voilà, sya kan ad t-id-xedmeɣ akka vite fait taqendurt. Ur sɛiɣ ara un truc qui ressemble, malheureusement. Ass-agina ad d-xedmeɣ un plat sénégalais. C'est un plat traditionnel sénégalais. Isem-is le tchèp. Le tchèp. Deg acḥal tagi argaz-iw yeqqar-ak xdem-iyi-t-id, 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 xdem-iyi-t-id. Après muqleɣ aṭas, aṭas, aṭas des vidéos. Iwakken ad jemɛeɣ-d ciṭuḥ, ciṭuḥ kan akk i tikagina. Sɛiɣ une idée amek i t-xeddmen. Donc, ass-agina ihi, ad t-id-xedmeɣ s teqbaylit. Ihi, ddut-d yid-i, ad d-nprépari le tchèp. Donc, dagi ddmeɣ-d snat teẓrudyatin, taleftet, Wagi isem-is le gombo. Leɛmer i t-ɛriḍeɣ. Ha-t-ah. Le gombo, dagi d tifelflin tiqerḥanin daɣen-ik-id. Dagi d le manioc, patate douce, dagina d lebṣel, d ticcert, wagina bien sûr tessnem-t akk, fiḥel ma présentiɣ-awen-t-id, wagi d lekramb. I uṣber d meɛdnus daɣen-ik-id. Am akka tettwalim akka, nekk ddmeɣ-d le wok, wagi d lɛali ur yettenṭaḍ ara akkit. Et en plus de ça, di lili yesɛa akk i lxeḍra-yagina. Ad s-xedmeɣ zzit uzemmur. Nuɣ lmelḥ directement ar zzit-agi. Lebṣel gezmeɣ-t d ikaṛiyen. Wa t-id-qluɣ s leɛqel, s leɛqel. Ad s-ttḥerrikeɣ, bien sûr. Lebṣel-agi tekcem-it akkagi lqelyan-nni, yebda yettuɣal akka d awraɣ. Ad s-rnuɣ une bonne quantité n tmiṭuct n conserve. Voilà. Ad teqlu daɣen-ik-id lebṣel-agi-na. Un bon moment. Ad s-rreɣ aɣummu. Ad swejdeɣ le rof, nekni qqaren-as le rof. Yesɛa ɛemreɣ lḥut-nni, donc ad tt-id-swejdeɣ tura, xaṭer-nni ad d-ddmeɣ ciṭuḥ le rof-agi-na, ad s-xedmeɣ i la sauce-ina. Donc ddmeɣ dagi-na ticcert, tibṣelt tamecṭuḥt. Dagi d lkesbar-nni, d meɛdnus-nni. Ifelfel aberkan. Lmelḥ. Donc ad t-nezdeɣ, ad t-id-ffeɣ. Rnuɣ yiwet tejɣelt n la farce-agi. Xaṭer sɛiɣ snat tḥawtiwin, donc wagi tréserviɣ snat tḥawtiwin-nni. Ad t-ǧǧeɣ daɣen-ik-id ad iqlu akkit ciṭuḥ, tikkelt nniḍen. Lgaz ḥekmeɣ-as. Wa s-rreɣ ɛeddant azal 10 dqayeq. Tura ad rnuɣ lxeḍra-yagi-nni inu. Ad s-rnuɣ aman, donc aman-agi-na d aman irekmen. Ad s-rreɣ aɣummu. Teẓram, tebda ad d-terkem. Rriḥa-agi ack-itt. Franchement, je m'attendais pas ad traḥ rriḥa-ines ack-itt akkagina. Vraiment, le mélange des légumes-agi, c'est la première fois ara mélangeɣ akk annect-agi. Rriḥa-yagina, afellaq. La dorade i d-uɣeɣ. Ɛlac-agi tesɛa akkagi la dorade-agi? Azul fell-awen, amek tettilim? Labas? Nekkini labas, qali banks, seg yecc Ferruǧa tkiddi. Wabuḍ-nni n kiddi, awa, ugadeɣ. La, ad iyi-yečč, ad iyi-sḥnimeẓ, ad iyi-sqlileḥ. Neɣ a Rebbi, d acu i k-xedmeɣ? Yeɛref uṭɛelliṭ-nni n kiddi. Donc, ad tent-gezmeɣ kan en deux. Hata. Bon, yettaḥad lččap-agi. Ad tent-gezmeɣ kan akka. Lhant akka, hata. Hata. Donc, tura mi t-gezmeɣ akkagina, myal la dorade gezmeɣ-tt ɣef sin. Dagina ad seyyiɣ amek ad s-xedmeɣ s leɛqel kan akkagi, xaṭer-nni iɣessan-inu ttagadeɣ-ten iɣessan-is. Ad s-xedmeɣ akkagi, litru, i wakken-nni ad s-xedmeɣ la persillade-ina, ad s-xedmeɣ le rof. Voilà, nxeddem cwiṭ cwiṭ kan akkagi. Ad tent-tqirreɣ akka ar daxel. Iwakken ad tekcem akk lbenna-agi ɣer lḥut-agi. Sxedmeɣ cwiṭ la persillade-agi daɣen deg tɛelliṭ-is. Ad uɣaleɣ ɣer lmerqa-agi. Ad d-kkseɣ tifelflin-agi, xaṭer d tiqerḥanin. Donc ur bɣiɣ ara ad ggent alamma serrḥent akk i yiman-nsent, après ad serrḥent mliḥ, mliḥ, mliḥ i teqreḥ. Ad s-rnuɣ lḥut-agi. Au moins lxeḍra-agi attan presque ad teww. Akkagina ad tsew akk ciṭuḥ le goût lḥut-agina uqbel ad tt-id-kkseɣ. Ad s-rreɣ aɣummu. Ixeddem akka, paq, paq, paq. Donc, ad kkseɣ lxeḍra-yagina yewwan akka. Donc, amek i tettwalim akka, kkseɣ-d lxeḍra-agi yewwan akkagina. Ǧǧiɣ kan talfet-nni d winat-agi d lkrumb, mazal-iten ciṭuḥ. Donc, dagi la persillade-nni s mazal akken, le rouf-nni s mazal akkenni. Slaleɣ-t-id s waman yeḥman. Ad t-id-rnuɣ ɣer daxel-agi. Nerra aɣummu. Donc, tura ad uɣaleɣ ad kkseɣ lḥut-agi. Lxeḍra-agi s mazal akkagi. Atah lḥut-nni kkseɣ-t-id. Rriḥa-agi n lḥut, yo, tettawi si lebɛid, tettawi dihin akkin. Rruz-agi-na, ssardeɣ-t akkit, ssardeɣ-t acḥal, acḥal, acḥal tikkelt s waman, iwakken yekkes-as akk l'amidon-nni-ines. Donc, nekk xeddmeɣ-d rruz-agi-na ifuren akkagi. Donc, ur ifetti wara, akken yebɣu yili, ack-it. I dagi-na, lmerqa-agi-na, normalement, ad kkseɣ ɣer daxel usaladi, ad rnuɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ, alamma yebba rruz-nni. Donc, nekkini s wallen kan ẓriɣ belli d rruz-agi-na, amek i t-ssneɣ, xaṭer dagi seg waya. Donc, xedmeɣ-d lqis n lmerqa-agi-na. Ad as-rnuɣ akk rruz-agi-na ar daxel-agi. Ɣas ur d-kkiseɣ ara aman, maɛlic. Nekk i d awen-d-nniɣ, d allen-iw i d lqis-iw. Lukan d rruz ur ssineɣ ara, lukan ad agadeɣ ad kkseɣ, imi rruz-agi-na ssneɣ-t. Donc, ẓriɣ belli qqarent-ak temɣarin ur d-ittawi wara makes. Ẓriɣ belli ad d-yegg swaswa kan daxel lmerqa-agi. Ad s-rreɣ aɣummu, ad s-ḥekmeɣ i lgaz. Atah. Tura ad uɣaleɣ ar lḥut-nni. Donc, normalement ttaǧǧan-t kan akkagina. Nekkini, ad t-rreɣ ciṭuḥ, ad d-iṭṭef iman-is, ad d-igri iman-is daxel la friteuse-agi électrique. Donc, dagina aql-i xemmeɣ-as le papier film. Xemmeɣ-as le papier cuisson ɛad. Donc, tura ad xemmeɣ kan yiwet tḥawtiwt. Tayeḍ-nni ad s-anfeɣ i yimensi. Awi, ɛmur ad iqqim rruz weḥd-s. Ad isṭelfiḥ weḥd-s kan, akkagi bla lḥut. Am akken i d awen-d-nniɣ, d allen-iw i d lqis-iw. Ad awen-d-ssineɣ kan amek i ttḥekkameɣ mliḥ i lgaz. En fait, mi ara ḥekmeɣ i lgaz, raju kan ad ceɛleɣ wa. Mačči d adewwar ad t-id-dewwreɣ ɣer dagi. Yella uḥkam-agi-na. Ou sinon, ad truḥeḍ, mi laḥal ad tessenseḍ akk lgaz, vers là, dagi vraiment yettmettat, yettmettat, yettmettat mliḥ, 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 mliḥ lgaz. Donc, akken i d as-xeddmeɣ, mi ara d-iniɣ ḥekmeɣ mliḥ, mliḥ lgaz, i wakken-nni ur d-reqq ara lmakla, i wakken ad teww s lɣerḍ-is. Tacawt-agi kan ɣer Tsinigalt. Iɛreq-iyi amek d nekk, bonjour, nɛawed-it kan seg yat iɛreq-iyi. Seg heǧǧeɣ-t-id, heǧǧeɣ-t-id, ma tura d ayen iruḥ deg leɛqel-iw. Donc, atah lččap-nni amek i d-iffeɣ. Donc, rruz-agi ɛerḍeɣ ack-it. La déco xedmeɣ-tt-id s la façon-inu. Xaṭer nutni, ttwaliɣ, srusuyen kan, ur cliɛen ara yettma deg la déco, ur sukkin ara, les vidéos walaɣ sur YouTube. Après, même argaz-iw anda i d-yessi yiwen restaurant dagi di Marseille, yenna-yak nutni srusuyen-d kan et tout, donc, nekk fkiɣ-as akka ciṭ la décoration à ma façon, xedmeɣ-as tajeǧǧigt s icelman n lqaras, a sidi. Donc, ha-t-ah, amek ay argaz-iw, yecbeḥ? Yecbeḥ, yecbeḥ. Après, mbeɛd, goûtiɣ déjà, donc. Goûtiɣ. Ad nvoyagit à petit prix. Donc, acu ad d-neɛreḍ d amezwaru? Acu ad neɛreḍ ay argaz? Ad t-nečč akk. Nečč akk annect-a. Wagi iban, wacu ad d-iqqimen? Yid keččini, ulac ad d-iqqimen. Aya, ad démarrit. Tma tasa-s nɣenni. D ayen démarrit. Ečč lčap. Donc, anti-d kan ɛla bagi commentaire. Tacawt-iw ma tettkanza. La xaṭi. Rruz-agi-na, il est exceptionnel. Ack-it. Je m'attendais pas, hein. Xaṭer mi walaɣ le mélange lxeḍra-nni et tout, tusa-yi-d bizarre. Cteg ukes d kul ctagi-nni, lḥut asexluḍ akka. Au final, tikwal ifuḥ ad tjujeḍ kan akka deg lḥaǧa, ma ur teččiḍ ara. Wagi d lgumbo. Isem-is? Gumbo. Ccɣel ifelfel, enfin, zdaxel yesɛa. En fait, ifelfel, la courgette, ttah. Acu-t? Gumbo. Lḥut-agi s leɛqel kan, yak. Ṭṭɛam dima ur iḥebbes ara. Awa, nniɣ-awen, llant leḥwayeǧ s ufus kan ay ttmuččant, ah. Kik seg ad ttmecčiweɣ s tɣelǧawt, s tejɣelt i wakken ad kkseɣ isem-is akka wagina. Ccuba. Ackil. Lḥut-agi ackil. Acku dɣa lqaln-iw. Aql-i di Sénégal. Tchèp. Ḥerṣeɣ-ken. Lḥut ḥemmleɣ ad s-ččeɣ, meɛna kerheɣ-t s iɣessan. Amek win i d-yesɛan akkagi? La persil-agi ackit. Acḥal ay tesnuṭiḍ sur 10? Neɣ ad d-nini sur 20. Acḥal tesnuṭiḍ sur 20? Sur 20? Ouais. Dinna kan tidet. Ur teqqar ara 20 sur 20 xaṭer d lekdeb. Non, non. Voilà. Ad m-d-fkeɣ 16. Ṣaḥit. 16. Babli. Amek i s-qqaren? 16 ɛla ḥsab ugad-nni anda akken i ččiɣ. Tsemma, bon, déjà, rruz-agi mačči kif kif. Axaṭer nitni, amek i d-nniɣ? Ilseq. Parce que t'as pas mis le temps. Ilseq rruz-nni-nsen, yesɛa lgu nniḍen. Ur ẓriɣ amek i m-ttfehmeɣ. Il faut savoir daɣen i k-id-xuṣṣen deux ingrédients, hein. D acu-t? D lḥut, d lḥut séché. Smeḥ-iyi, lḥut-nni. Lḥut-nni d ṣṣeḥ ilaq-it axaṭer yettfuḥu. Voilà. Yettfuḥu mliḥ, d win i s-d-yettaken yiwet lḥaǧa akkenni. Mais normalement lḥut-nni ilaq ad terreḍ akked la sauce-nni. Voilà. D lḥut, en fait, c'est deux sortes n lḥut. La morue. Non. La morue isem-is, la morue. La morue tzemreḍ ad tt-tagina d frais. La morue, tesɛiḍ. La morue yesɛa rriḥa. Oui, c'est pas pareil. Et ruḥeɣ ufiɣ-t ulac-it. Ma d deux poissons séchés, en fait, c'est ad s-txedmeḍ kan akka ciṭuḥ ar daxel. Daɣen ufiɣ-t ulac-it. Cukkeɣ ad t-id-afeɣ deg les magasins, les chinois, neɣ ad t-id-afeɣ. Donc, wagi daɣen xuṣṣen-iyi. Wakken ad d-ikemmel lgu yelhan. Bon, fkiɣ-am 16 mačči xaṭer ɣef waggan-agi i ixuṣṣen. Skin ciṭuḥ, xaṭer normalement sakin yiwet deg wakken. En même temps, acu m-d-nniɣ ass-nni, zgelga. Légumes-agi ččuren ciṭuḥ d aman. Mais d wagi kan i yesɛan aman, parce que tifelflin-agi sewweɣ-tent. Ah, toujours tefkiḍ aman, fkiɣ-am kan ṛṛay nekkini. La, ad ttfehmeɣ, xaṭer ma tṣebbaḍ, neɣ win yessewwayen ara, mačči kif kif. Ssewwayeɣ-am, ttakeɣ ṛṛay. Voilà, tifelflin-agi xaṭer mi tent-id-yufa, xemmen-d akka ɣlint cwiṭ deg waman sdaxel, neɣ c'est parce que sewweɣ-tent kan, kkseɣ-tent-id, ur tent-ldiɣ ara, ad tent-zizdigeɣ akkagi, wakken ad d-ffɣen waman-nni. Hata ha argaz-iw. En tout cas, 16-agi-na, c'est très très bien parce que, premièrement, je suis pas sénégalaise. Deuxièmement, ḥadda, les Sénégalais, ana xeddment lmakla-agi ur d kemmi. Lɛar, am kra, am kra tmurt kif kif. Ma nekcem ɛla ddit. Ad teẓreḍ dagi, ad teččeḍ deg tagi. Donc, ad awen-d-iniɣ ihi, newweḍ-d ar taggara la vidéo n wass-agi-nneɣ. Ad awen-d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas, wid i k-id-iqamen si tazwara alammi d taggara. Ketbet-iyi-d deg les commentaires d acu-t le plat i tebɣam ad t-id-xedmeɣ. Ad t-id-xedmeɣ, y a pas de souci, avec un très très grand plaisir, ma tefkam-iyi-d les idées. Et acu awen-d-iniɣ ihi, ma teɛǧeb-awen la vidéo-agi, xedmet-as j'aime, ǧǧet-iyi-d les commentaires, init-iyi-d ṛṛay-nwen s tecwawt-agi. Ma teɛǧeb-awen-d mliḥ mliḥ, zuzrewt-tt, partagiwt-tt la vidéo-agi-nneɣ. Ad awen-d-iniɣ, ihi, ar tikkelt nniḍen. Zeɛma terseḍ tettemcabiḍ ɣer Sénégal? Non, ttrusuɣ deg wacḥal tayagi. D acu kan ass-agi xedmeɣ-t-id akka zeɛma akkagi. Yaxi, yaxi. Zeɛma kont txedmeḍ plat chinois, acu txedmeḍ? Plat chinois? Ḥad xedmeɣ la une heure akkagi, sxedmeɣ akkagi. Ḥad xedmeɣ queue de cheval, sxedmeɣ akkagi. Scotch. Wa, ad rnuɣ tasbuḥrut, ad ssewwayeɣ, ad xedmeɣ akka. Neɣ ad xedmeɣ i yiguden akkagi dagi. Win ixeddmen akken akkagi. Hata. Yax, isem-is akka isɣaren-nni akka yettaṭṭafen tamiṭuct-nsent akka. Ad awen-d-iniɣ ar tikkelt nniḍen, qqimet di lehna n lxir, ay at lxir, ar tikkelt nniḍen. Love you. Aburaka apukaru, abarukaru karu. Qad n'importe quoi. Amakaluf. Adu kalu kalu, abudu abudu. La la. Adu mukalif. Damaxif. Damamar. Damamar. Damamar, ça veut dire ccaḍa. Damaxif, ça veut dire luẓa. Abid, abid, abadu. La la, d min cebḥeɣ s ccewt-agi. Zedek, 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 tabaraka, bakarak. Ǧamen gafanan.